Marboaboa, simpul epistel, koor parompuan. Tapasada ma rohanta, tapahohom ma. Di Minggu Advent na patoluhon on, pataridahon las ni roha manomunomu hatutubu ni Sipalua i. Antong marlas ni roha ma hita manomunomu Ibana. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Endehon hamu ma Debata, puji hamu ma goarna, palendes hamu ma dalan di Ibana, na marhureta di halongonan, Jahowa do goarna, jala marolopolop ma hamu di jolona. Haleluya. Haleluya. Ale Tuhan Debata, ajarhon ma tu hami aturanmu, unang tadingkon hami. Patonggor ma matanami, asa hutanda hami hatuaonnami na sian Ho i. Pargogoi hami marhitehite hatam. Padao ma sian hami nasa poda na lipe, sai togihon ma hami di angka dalanmu, asa hutanda hami Ho hangoluannami, manang mangolu manang mate pe hami, marhitehite Tuhannami Jesus Kristus Anakmi. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu sadari on, patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta diajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. jala tapaserep ma rohanta di adopan ni Debata, tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami. Dibahen i, sai sesa ma sude dosanami. Ndang adong na hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i, pasonang jala apuli ma hami, angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata turpuk epistel di Minggunta sadari on, na tarsurat di Lukas bindu 3, ayat 7 sahat ro di ayat 17. Lukas 3 ayat 7 sahat ro di ayat 17, tajaha ma marsingkat soring. Asa didok ma tu natorop na ro padidihon dirina tu ibana: Hamu anak ni ulok, ise do na mangajari hamu pasidingkon rimas na ro sogot? Ai hudok ma tu hamu, tarjadihon Debata do anak di si Abraham sian angka batu on. Ai nunga pola ampe tangke tu daling ni angka hau. On pe, sitabaon do nasa hau na so marparbuehon na denggan, jala sidabuhononhon tu api. Gabe disungkun na torop i ma ibana, dia ma bahenonnami? Jadi dialusi ma nasida. Na mardua baju dilehon ma tu na so adong bajuna. Jala na umpeop sipanganon, songon i ma dibaen. Ro do na angka sijalo beo pandidihon dirina, angka didok ma, Guru, dia sibahenonnami? Gabe didok ma tu nasida, unang ma buat hamu lobi sian na niaturhon tu hamu. Dohot ma angka soldadu manungkun ibana, ia hami, dia ma sibahenonnami? Jadi dialusi ma, unang ma susa i, unang ma dogo hamu halak, hasambahon hamu ma gajimuna. Managamnagam do bangso i, dirimpu be do di bagasan rohana taringot tu si Johannes, atik beha Kristus i ibana. Gabe dialusi si Johannes ma nasida saluhutna. Ahu do tutu mandidihon hamu dohot aek. Alai na ro ma gumogo sian ahu. Na hurang tama do ahu mangharihari tali ni sipatuna. Didihon ni i do tu hamu Tondi Parbadia dohot api. Di tanganna do purpuran, paiasonna ma pardegeanna. Papunguonna do emena tu sopona, alai tutungonna do hurangkam i tu api na so ra mintop. Olat ni do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting masa di Minggu Advent patoluhon, 12 Desember 2021. Na parjolo, tema Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu Advent patoluhon dohot tema, Marlas ni roha ma di tongatonganta do Debata. Na paduahon. Pandidion na badia. Di ari Minggu sadari on, 12 Desember 2021, di parmingguon pukul 10, dung simpul jamita, patupaonna do pandidion na badia tu 26 dakdanak ruas ni hurianta. Na patoluhon, ruas na tamba. Mamungka ari Minggu sadari on, 12 Desember 2021, gabe ruas ni HKBP Depok 1 ma keluarga ni amanta Bresman Siahaan, inanta Ayu Elisa Pratiwi boru Aritonang, rap dohot dua dakdanak, inganan nasida, Jalan Galatik 2, Pancoran Mas, Depok 1, NIR 1935, kelompok Antiokia. Nasida ro sian HKBP Resort Medan Johor. Na paopathon, ruas na pinda. Mamungka ari Minggu sadari on, 12 Desember 2021, pinda huria ma sian HKBP Depok 1, keluarga ni amanta Manius Junan Lubis, inanta Rista Minar boru Siahaan, rap dohot sada dakdanak. Nasida pinda huria tu HKBP Ciputat, Resort Ciputat. Na palimahon, barita habot ni roha. Na di ari Senin, 6 Desember 2021, nunga jumolo marujung ngolu amanta Profesor Doktor Ferdinand Saragi Simarmata, tutu usia 60 taon. Na hinabaluhon ni inanta Cenny Hariana boru Tambunan. Inganan nasida, Perum Depok Mulia 3, Blok A B, nomor 5, Tanah Baru, NIR 678, kelompok Judea. Tu dean di ari Rabu, 8 Desember 2021, di TPU Pondok Kelapa. Tumibu ma tarapul keluarga na tininggalhonna. Paonomhon, jadwal perayaan Natal 2021 di HKBP Depok 1. Jadwal perayaan Natal 2021 di HKBP Depok 1, boi ma idaonta di warta cetak. Na papituhon, konven pangula na gok tingki. Di ari Senin 13 Desember 2021, patupaonna do konven pangula na gok tingki Distrik 28, Deboskap Maringanan di HKBP Depok 1. Paualuhon, Perayaan Natal kategorial ama, ina dohot lansia. Di ari Rabu 22 Desember 2021, pukul 18 WIB, tapatupaonna do perayaan Natal kategorial ama, ina dohot lansia HKBP Depok 1, maringanan di gereja. Panitia manosoi tu ganup ruas parsidohot tu perayaan Natal i, asa tongtong mandalanhon protokol kesehatan songon naung niaturhon. Na mangihut, jadwal sermon parhalado, pangkobasion, parmingguon dohot partangiangan wijk tahun 2022. Na parjolo, sermon parhalado HKBP Depok 1 tahun 2022. Mamungka ari Selasa 11 Januari 22, sermon parhalado Depok 1 dipatupa ganup ari Selasa masuk pukul 18.30 WIB, maringanan di Gedung Serbaguna lantai 1. Pangkobasion parmingguon di ari Minggu parjolo di ganup bulan tahun 2022. Mamungka ari Minggu 6 Februari 22, di ganup ari Minggu parjolo di parmingguon pukul 7 dohot pukul 10, ni hobasan ni sintua rap dohot ruas ni wijk na hinobasanna. Pature ni partangiangan wijk HKBP Depok 1 tahun 2022. Partangiangan wijk HKBP Depok 1 tahun 2022 patupaonna ma di ganup ari Rabu dohot ari Kamis. Mamungka parjolo sahali, i ma di tanggal 23 dohot 24 Februari 2022, maringanan di bagas ni ruas i ma. Ganup partangiangan wijk di ari Rabu dipatupa di wijk ganjil 1, 3, 5, 7, 9 dohot 11. Ganup partangiangan wijk di ari Kamis dipatupa di wijk gonop 2, 4, 6, 8, 10 dohot 12. Sehubungan dengan pelaksanaan Natal Sekolah Minggu, dihimbau kepada kita semua untuk dapat menggunakan waktu sebaiknya, terutama kepada keluarga yang menerima baptisan kudus, agar dapat mengatur waktu berfoto dengan baik. Baik, Natal Sekolah Minggu akan dimulai pada pukul 14 dengan persiapan waktu 1 jam sebelumnya. Dung sidung tingting, tabege ma panorangion sian panitia Pesta Gotilon HKBP Depok 1. Tingting na so nijahahon dohot barita parhepengon, jala tajaha ma di lembaran warta na pinarade ni huria dohot marhite grup WA kelompok partangianganta be. Songon i ma tingting masa di hurianta di bagasan minggu on, sai dipasupasu Tuhanta ma i tau sangap di goarna. Horas ma di hita saluhutna. Selamat Minggu Advent di hita sude. Dison hami jongjong mewakili songon panitia Pesta Gotilon naeng pasahathon saotik panorangion taringot tu Pesta Gotilonta. Shalom, salam sejahtera bagi kita semuanya. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus atas kasih dan anugerah-Nya acara Pesta Gotilon dan Tahun Pemberdayaan HKBP Depok 1 tahun 2021 dapat berjalan dengan lancar. Pada kesempatan ini, kami panitia Pesta Gotilon dan Tahun Pemberdayaan HKBP Depok 1 beserta seluruh majelis HKBP Depok 1 mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada amang, inang, dan adik-adik kami naposobulung remaja, serta anak-anak kami sekolah minggu, dan seluruh jemaat kami di HKBP Depok 1 yang tidak dapat kami sebutkan namanya satu per satu, atas dukungan, partisipasi, dan kerja samanya, sehingga kita dapat melaksanakan acara Pesta Gotilon kita di tahun 2021 ini, meskipun dalam suasana pandemik. Terima kasih juga kami ucapkan kepada seluruh jemaat kami, seluruh parhalado HKBP Depok 1, dan seluruh panitia dan juga tim multimedia di HKBP Depok 1 yang sudah memberikan kontribusi dan persembahannya melalui amplop ucapan syukur, parsel makanan dan buah, proposal, bazar, sumbangan sukarela di acara live streaming, dan juga manortor. Adapun dana yang terkumpul dari pesta gotilon kita di tahun ini sekitar 880 juta bruto. Semoga persembahan yang diberikan dapat berguna bagi kemajuan pelayanan gereja kita di hari-hari mendatang. Doa kami, amang inang naposo bulung, remaja, serta semua jemaat yang sudah memberikan persembahannya semakin diberkati Tuhan melimpah-limpah. Amin. Mohon maaf yang sebesar-besarnya jika selama perjalanan kepanitiaan ini ada kesalahan ataupun kekurangan. Semoga di tahun-tahun yang akan datang, gereja kita HKBP Depok 1 dapat melaksanakan acara pesta gotilon yang lebih baik lagi, sehingga dapat mewujudkan rencana besar kita, yaitu merenovasi gereja kita di tahun 2024. Teriring salam dan hormat kami, Panitia Pesta Gotilon Tahun Pemberdayaan HKBP Depok 1 tahun 2021, Sintua Ridwan Hutabarat, Ketua Panitia. Songon i ma hata saotik panorangion sian hami mewakili sian Panitia Pesta Gotilon di gerejanta. Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Horas. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita sudena. Songon i ma nang di hamu angka amanami dohot inanami na patihuthon parmingguonta di bagas dohot angka inganan na marragam i. Horas ma di hamuna sudena. Andorang so hujahahon turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma di minggu Advent na patoluhon, manambai naung pinasahat ni ketua pesta gotilonta nangkin, ulahannami mandok mauliate tu sude hita, parjolo mauliate di panitia na mangaradoti ulaon i ndang marnaloja, gabe boi denggan marture ulaonta na tapatupa di ari Minggu i di tanggal 5 na salpu. Sukses jala berhasil do ulaon i. Ndang ala ni jumlah nominalna, alai didok ketuanta nangkin 800 sekian. Alai kesuksesan ni ulaon i ala dapot songon na nidok ni angka natuatua na mandok, silallan uruk-uruk, silallan aek Toba. Dakdanak ndang adong na marungut-ungut, natuatua dohot lansia pe sude marlas ni roha dohot manortori. I do anggo na paling berhasil hita di huria. Jala sai songon i ma nian nang tu ulaonta dohot angka program tu angka taon na naeng ro. Ingkon marolopolop do dakdanak, marlas ni roha nang angka natuatua. Disi do lomo roha ni Debata di angka ulaon huria, jala gabe tama i baen pelean tau sangap di goarna. Jala tontuna gabe pasupasu ma i nang di hurianta. Mauliate ma dohonon nang di parhalado na tongtong sada rohana laho manangiangkon dohot mandukung ulaonta na denggan i. Mauliate nang di sude ruas. Ndang marnaloja hamu. Jala tongtong di bagasan las ni roha hita laho pasahat pelean tumpak sian na tagotil di ulaon di mata ni pesta i. Tu jolo tamba godang dope siradota, sihobasan, siulaonta. I ma tasangkapi do nian tu bona ni taon 2022, bentuhonta ma panitia pembangunan ni hurianta. Asa dapot target, jadi molo didok ketuanta pe nangkin pungkaonta ma 2024, sasintongna sidung ma 2024 nian garejanta on. I do poinna. Alani ingkon pungkaonta ma nian tu taon-taon na naeng ro, ingkon pungkaonta ma muka gombaranna, atau grand design manang gambar arsitektur do, dia ma na hombar tusi angka istilah teknikna, penggalangan dana, dohot angka strategi na asing dope. Alani i sai unang ma marnaloja hita, tongtong ma hita masitangiangan. Boi do ulaonta i? Boi. Ndang maksimal dope ulaonta na di ari Minggu i. Ndang sude dope dakdanak sikola minggu mambuat tumpak. Ndang sude dope remaja. Holan remaja i pe, adong do remajanta nuaeng mar-700. Molo 700 halak pe nasida hali 10.000 be. Sikola minggunta adong 800, 5.000 be pe tumpak ni i, dohot angka na asing. Berarti lobi do sabotulna 1M dapotta ganup taon. So pola marpesta holan mangalehon pelean. I pe, sai sian las ni roha ma hita mangalehon tumpakta. Mauliate do dohononnami nang tu tim multimedia. Na tongtong nasida setia laho mangulahon angka ulaon na denggan. Sai lam tu bisukna ma multimedianta tu angka taon na naeng ro. I pe di sudena hita di angka ulaonta i, sai Debata ma manumpak ulaonta na denggan. Antong nuaeng pe, tatangihon ma hata ni Debata, turpuk jamita di minggunta, i ma sian Sepania 3, ayat 14 sahat tu ayat 20, alai hujahahon ma mamungka sian ayat 9 sahat tu ayat 20, songon on ma hatana. Bagabaga taringot tu hatuaon sogot. Ai disi do patongononku tu angka bangso dila na pita. Asa saluhut nasida manjou goar ni Jahowa, asa dioloi nasida Ibana marroha sisangunjur. Sian bariba ni angka batang aek Kus, togihonon ni halak na marsomba Ahu, huriangku angka na marserak i, baen pelean sipanganon tu Ahu. Di ari na sasada i, ndang be tarurak ho ala ni sude pambahenanmu, angka na binahenmi mangalo Ahu. Ai uncatonku do disi sian tongatongami angka na teal mangasahon haginjangonmu, gabe ndang be datdatanmu patimbotimbo dirim di dolok habadiaonku. Jala tebahononku do di tongatongami sada bangso na dangol jala na parir, angka na marhaposan tu goar ni Jahowa. Ia eba-eba ni Israel, ndang be ulahononna hageduhon, jala ndang be hatahononna gabus, jala ndang be jumpang di bagasan pamangan nasida dila sipaoto-oto, ai torang do nasida marparmahan jala marpangulonan, jala ndang adong na manonggoti. Mariaia ma ho ale boru Sion, marolop-olop ma ho ale Israel, marlas ni roha ma ho jala marolop-olop sian nasa roham ale boru Jerusalem. Nunga diunsat Jahowa uhumna tu ho, nunga disiaphon munsum. Ai Jahowa raja ni Israel do di tonga-tongami, ndang be idaonmu hinamago. Di ari na sasada i, dohonon ni halak ma tu Jerusalem, unang ho mabiar ale Sion, unang palendung tangam. Ai Jahowa Debatam do di tonga-tongami, ulubalang silehon tua do Ibana. Marlas ni roha situtu Ibana mida ho. Hohom Ibana di bagasan haholongon ni rohana. Marolop-olop Ibana mardongan puji-pujian mida ho. Halak na gondok roha, angka na holang sian luhutan i, papunguonku do, marharoroan sian ho do nasida, angka na nidondonan ni haurahon na sailaon. Ida ma, marlulu ma ahu di tingki na sasada i, dompak sude angka na mangarupa ho. Pamalumonku ma halak na mengkat, jala papunguonku halak na pinabali, jala baenonku nasida gabe puji-pujian, jala marbarita di saluhut tano haurahon nasida na sailaon. Di tingki na sasada i togihononku ma hamu mulak tu tanomuna, laos papunguonku ma hamu disi. Ai baenonku ma hamu marbarita, jala gabe hamuliaon di tonga-tonga ni saluhut angka bangso ni tano on. Ia dung hupaulak angka na tarbuang sian hamu tu jolo ni adopanmuna, ninna Jahowa. I do anggo sahatna. Ruas ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, krisis yang dialami oleh umat Israel adalah karena tindakan mereka. Ketika mereka berpaling dari Tuhan, menyembah ilah-ilah yang lain di sekitar Kanaan atau ilah-ilah bangsa lain, saat itu Tuhan meninggalkan mereka. Dan ketika Tuhan meninggalkan mereka, saat itu juga persoalan, problem, pergumulan, dan malapetaka akan melanda bangsa itu. Tetapi kasih setia Tuhan tetap. Begitu mereka berpaling lagi menghadap kepada Tuhan, Tuhan selalu menanti dengan sukacita dan kemudian menyelamatkan umat tersebut. Songon i ma di turpukta di bagasan sadari on. Di na holang nasida, di na godang na so mangulahon lomo ni roha ni Debata, rongon ma angka sitaonon, ai tarbuang nasida dohot udutna. Jala di tonga-tonga nasida pe dung mulak sian habuangan i, ndang pintor pita dope nasida mangihuthon Debata. Kita lihat situasinya, mulai dari ayat 3. Ini luar biasa. Di ayat 3 dikatakan di sana, angka indukna di tonga-tongana hira babiat do angka na marauang. Pemimpin-pemimpin mereka seperti singa yang mengaum. Artinya otoriter, mau memakan rakyatnya sendiri. Hakim-hakim mereka seperti serigala, i do tabereng di ayat 3 i ate. Angka panguhum di nasida hira gompul do bodarina i. Boha ma gompul bodarina i? Manoro angka anak ni hambing, serigala, memakan dari umat yang ada di situ. Dan yang lebih celaka lagi di ayat 4, angka panurirang nasida do halak sijubajabi. Di hata Indonesia on yang ceroboh dan pengkhianat. Angka baoa pangoseose, pengkhianat. Nah, ketika pemimpin sekuler, pemimpin negara, dan pemimpin agama sudah lari dari relnya, maka tentunya rakyat akan kocar-kacir. Dan di tengah-tengah rakyat sendiri juga banyak pembohong-pembohong. Di tengah-tengah rakyat itu juga banyak orang yang sombong dan selalu mengagungkan diri lebih saleh daripada yang lain. Maka agama yang seharusnya membawa damai sejahtera menjadi alat untuk menumpas orang lain. Ayat-ayat suci yang seharusnya adalah membimbing orang menuju jalan keselamatan dipakai menjadi pedang penumpas lawan. Itulah realita yang terjadi. Gabe susa ma bangso Israel. Godang ma angka na gale na tungki dohot lan na asing. Dalam realitas yang demikianlah Tuhan Allah menyuruh, yaitu Sefanya, bahwa mereka akan dipulihkan dari situasi yang demikian. Asal mereka mau berpaling, bertobat kepada Tuhan, pemimpin-pemimpin yang tidak benar ini juga akan dilenyapkan. Bangsa-bangsa sekitar juga yang mengancam keselamatan mereka, itu juga akan dilenyapkan oleh Allah. Dan Tuhan Allah akan membuat satu masyarakat yang ideal di Jerusalem yang baru. Di sana tidak ada lagi orang yang berdosa. Di sana tidak ada lagi bibir yang menyombongkan diri, bibir yang mengkhianat, bibir yang berbohong, dan bibir yang selalu merendahkan orang lain. Jala ndang adong be disi be na masipaotootoan, ndang adong be disi be na masipalealeaan, alai di bagasan haserepon dohot mardame sonang ma nasida. Jala pamalumonna ma disi angka na pangpang dohot angka na marsahit. Dan kemudian, kemuliaan mereka dikembalikan menjadi umat pilihan Allah dan mereka menjadi saluran berkat Tuhan. Di situasinta sisonari pe, di na sahat hita tu Advent na patoluhon, naeng sisongon on do naeng kirimonta di tonga ni parngoluonta. Antong, molo adong krisis pribadi, adong pergumulanta nang di tonga ni keluarga, mari coba kita duduk sebentar untuk merenung, melakukan refleksi, melakukan evaluasi diri. Atik na dao holang do hita sian Debata asa taalami angka persoalan-persoalan pribadi na taadopi. Maka kalau itu kita hadapi hari ini, firman Tuhan mengatakan kepada kita, seperti yang dikatakan oleh Yohanes Pembaptis, naung tajaha nangkin di epistel i, bertobatlah, kembali kepada Tuhan. Itu persiapan kita yang pertama dalam Advent ini. Kemudian ketika kita mengatakan bertobat kepada Tuhan, mari kita memohon supaya Roh Kudus menguasai bibir mulut kita, agar bibir mulut kita menjadi bersih. Di ayat 9 didok songon on: Ai disi do patongononku tu angka bangso dila na pita, bibir yang bersih, lidah yang murni. Asa saluhut nasida manjou goar ni Jahowa, asa dioloi nasida Ibana marroha sisangunjur, unang tapangke pamanganta i tu angka ulaon na so ture. Sonari tarimangrimangi jala talusi ma, i dia do godang tapangke pamanganta, bibirta dohot pangabasta on mamujimuji Debata sadarina i daripada holan na mangaleai angka dongan. Bibir, lidah, mari kita baca nanti Yakobus. Itu salah satu perangkat paling kecil, sama seperti kapal. Lidah itu ibarat, aha do goar ni na i pudina i? Aha do tahe goarna na mengendalikan kapal i? Ndang kompas, aha do goarna i nuaeng? Itu yang mengendalikan kapal. Bukan nakhoda, alatnya itu kecil saja. Itu yang mengemudikan kapal. Tabereng ma kapal na balgaan, alai saotik do boti ni, i ma na molo di bot, di aha do, perahu-perahu tagelleng tor taridahan do i. Dia kecil. Tapi itu yang mengendalikan kapal. Lidah juga anugerah yang kecil dari Tuhan. Lidah ini yang mengendalikan tubuh kita. Kita kan dikenal orang dari lidah, dari perkataan kita. Maka sekarang, mari kita coba renungkan mana lebih banyak kita pakai lidah kita membuat sakit hati orang ataukah menyemangati mereka. Mana lebih banyak kita pakai lidah kita berkata benar daripada berbohong. Alani unang pagodang huta pangke. Unang paringgas hita mangkatahatai. Bereng hamu angka inang da, dohot hamu angka amang. Molo holan 15 menit do hita mangkatahatai, denggan do. Pasti angka barita na uli do i. 5 menit pertama, "Apa kabarmu, Bapak, Ibu?" "Oh, adikmu yang nomor 3 udah di mana?" "Udah di sini." "Bagaimana pekerjaannya? Bagaimana usahanya?" "Haleluya, puji Tuhan." Meningkat yang kedua, mulai di luar lingkaran yang pribadi. "Bagaimana pesta kita hari Minggu? Saya nggak datang." "Bagus." Mulai meningkat, tetapi so jo ba, tabereng jo. Ai memang boasa ingkon i masa krisis on baenon i. Coba kita lihat, mulai ada masuk yang negatif. Tor ro ma nimpali na sada, "Ai au pe." Selesai jo i. Mulailah meningkat yang berikutnya menilai orang. "Ai hubereng na ari Minggu i da ba songon na hebat panortoron ni amanta si aha. I ma da, hape songon on do i da ba." Be, ninna. Alani i unang pola olo hita lewat 25 menit mangkatahatai markombur. Apa yang kita lakukan, kita lakukan saja hal-hal yang baik. Karena itulah Yakobus mengatakan, "Aku menasihatkan kamu, saudara-saudaraku, hendaklah tiap-tiap orang rajin untuk mendengar, lambat untuk berkata-kata, lambat untuk marah." Girgir ma hamu mananginangi, bangkol mangkatai, bangkol tarrimas. Alai sahit ni jolma do umringgas ibana mangkatai sian na mambege. Hape anggo na normal, ingkon jolo dua hali do iba manangihon, sahali mangkatai. Ai do rasa ibaen Debata dua sipareon, sada pamangan. Alai persoalanna, marjolma sudena, sai umringgas ibana mangkatai, so itangihon dope nga sai tor mangkatai. Nah, karena itu Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, kalau di Jerusalem yang baru Allah akan memberikan bibir yang bersih kepada umat itu, dan Kristus sudah datang bagi kita, maka orang-orang yang telah di dalam Kristus seharusnya bibirnya harus bersih. Ndang be sai patupa hoax. Bibir yang bersih, dia senantiasa memberitakan berita-berita yang baik, tidak lebih rajin memberitakan berita-berita yang tidak baik. Sia haulion ni donganta dohot haburjuonna, ndang pola ringgas hita paboaboa i. Alai holan sada hahuranganna na ringgasan hita patorangtorangi. Mari kita balik, kalau kita memang umat Israel yang baru, kita adalah keturunan Abraham menurut iman kita. Kita adalah umat tebusan Kristus yang diberikan bibir yang bersih, sai holan angka na uli na denggan na pinatupa ni Debata i ma. Bangkol do hita mandok mauliate. Alani i hamu angka amanami dohot inanami, mari coba kita renungkan, bibir kita, kita pakai lebih banyak menyakiti ataukah memberkati orang? Idia do jotjot las roha ni amanta marhite pangkataianmuna baen hamu inang, daripada baen juk rohana? Piga hali ma ipuji hamu amanta saminggu daripada inengnengi hamu? Umgodang do inengnengi hamu daripada ipuji hamu? Mauliate ma Tuhan, anggo ho nian ba, amang, au so olo hinan ho tu au, ba tu dia hinan nama au, amang, raja doli. Hea do didokkon hamu songon i tu amanta? Daong ate. Aha na jotjot didok? Mengkol nasida ma ho torus-torus so, sibereng ho, ninna tong. Sampe so binoto aha na didokkonna i. Nah, sekali lagi, sekali lagi, persiapan kita dalam masa-masa Advent ini, kita tetap berdoa supaya mulut bibir kita ini bersih. Yang kemudian dari banyaknya di sini, di pamalum na pangpang dohot dia, na paduahon ma jo tabereng. Mari kita merendahkan diri. Ini persoalan utama dari manusia dari sejak awal. Karena manusia cenderung mau meninggikan diri. Dimulai dari Adam. Ai aha godaan ni sibolis tu si Adam? Na iboto Debata do, doshon Debata ho annon. Kamu akan sama seperti Tuhan. Dan mulai dari Adam selalu ingin lebih dari yang lain, itu selalu yang mengakibatkan ada iri, kemudian ada pertengkaran, di sana kemudian ada menyangkal asal-usulnya. Itu yang terjadi. Dan itulah yang terjadi ketika persembahan Habil diterima Tuhan. Kain merasa dirinya lebih rendah, akhirnya dia membunuh adiknya Habil. Sahat tu sonari i do persoalan na klasik di jolma. Dan kemudian manusia selalu berusaha meninggikan diri. Tongkin nai bona taon ma, sai unang be adong Covid on, yakin au, ingkon gok annon sude gedung pertemuan baenon ni halak Batak marbona taon paropopu. Saya selalu perhatikan di marga dia pe au marjamita, hal yang unik ketika partangiangan bona taon itu adalah ketika ketua dari punguan itu bercerita tentang nenek moyang mereka. Semua nenek moyang mereka itu paling jago. Anggo ompunta na jolo, Luar biasa do. Sipajoloon do di hapistaron, sipajoloon do di hamoraon ninna. Hape peta kemiskinan do tapanuli mulai na jolo. Nang di hadatuon pe imana do na umjago inna, sude do ompuna mandok na umjago, mulai sian Singamangaraja. Alai ompunami na rasa on pe didok do na umjago, ndang mangalo si Singamangaraja tu ompunta inna do. Ro muse marga na asing, ai dia ma i? Ro Pasaribu, ai berenta do i, ndang adong ma i ni si Singamangaraja i ninna do. Semua mengatakan lebih hebat. Alai anggo na lebih hebat di kesaksian ni angka ketua i taringot tu ompuna, i ma boi didok ma, ompunta na jolo antong tampan, na ginjang na bolon, bontar mancung igunga songon Bolanda inna. Ai toho do nuaeng i na rohangku. Tetapi dari referensi-referensi yang saya baca dulu di perpustakaan STT, yaitu tentang antropologi sosiologi, saya melihat orang-orang Batak secara khusus, orang-orang yang ras Mongoloid dan juga ras Asia, hampir tidak ada yang tinggi besar orangnya, kecil-kecil. Secara khusus na laho tu daerah Nusantara, na laho tu daerah Batak, apalagi tu pedalaman, rata-rata tarsongon on do huling-hulingna. Sibirong-birong. I do, na lam bontar antong, na lam bontar on, nung iallang halak Batak ma mulai kalapa, mulai ma mangallang rendang, mulai ma diallang, ni on aha do goar ni on, angka bulung-bulung i. Nung ro hita tu Jawa Barat on, ba i ma holan na tallangi ma bulung-bulung antong nung tabereng sundok kan. Mulai ma lam bontar hita lam bontar. Secara umum nga hubereng ompu ni halak Batak nang ompung hami na rasa on pe, pesek igunga, pendek ibana, sibirong-birong muse. Tetapi secara umum angka ketua ni punguan marga mandok, anggo ompunta na jolo, na ginjang na bolon. Mancung igunga, bontar songon Bolanda, inna imana antong, nga bago i jagona i. Sampai di sana kita masih melihat sisi positifnya, masing-masing ingin mengangkat harkatnya lebih tinggi daripada yang lain. Tetapi ada muatan di sana yang membawa kita kepada kesombongan. Sementara kalimat Alkitab kita selalu mengatakan, "Menyangkal diri, menyangkal diri, menyangkal diri, menyangkal diri." Di mana ada orang meninggikan diri, di sana akan ada perselisihan. Tetapi di mana ada orang merendahkan dirinya, di sana akan ada perdamaian. Dan itu nyanyian akbar, nyanyian malaikat, nyanyian raksasa yang nyanyikan dalam Lukas 2:14, rap mandok ma jo hita di hata Batak na i. Hasangapon ma, dame ma di tano on. Alai molo hasangapon do di ahu, hasangapon di pomparan ni ompung si nomor dua, hasangapon di pomparan ni ompung si nomor tolu, masibuat sangap ma be, dohononna ma angginta hinan do i. Ai nung pe sonari pajago-jagohon i nung mamora i. Na so itanda i do dirina, terjadilah perselisihan. Dos do i sai na so dok, sai hujamitahon marulak-ulak. Molo masipatimbo dirina do amanta dohot inanta ingkon marbadai torus. Alai molo masipaoruan diri do saling merendahkan diri, ingkon mardame-dame sonang. I do asa tingki marhamlet sai mardame sonang do jolma. Ai ndang hea jolma marhamlet laho mangarayu, ipaginjang dirina, ipatutoru do dirina torus. Coba boi do baen hamu nuaeng so gali ro sahalak baoa doli-doli tu na marbaju, ito olo ma ho tu ahu, nga maruntuk ho tu ahu. Ai sada ahu. Sabotomu da, tolu motor di amanta, onom horbona. Ndang naung dapotan ho molo inna. Yakin ahu tor bursikhonon ni na marbaju, bursik ma ho ito 3 kilometer, tor na on na tutu si. Alai biasana ro aha do, ipatoruk sidoli do kan rohana. Ito, tung martua do ahu olo tu ho. Tung martua hian do ahu, ho olo tu ahu. Ai ndang hurimpu laolangku be ahu. Holan ipatoru otik, tor ipatoru itoan i do. Unang dok songon i ito jonggara. Tor inna do i. Alai holan dipatimbo sahalak baoa dirina otik, tor umtimboan do. I ma na sai somal hujamitahon. Coba didok amanta sahali tu inanta oto, tor hita do na tolu hali oto. Songon nangkin ma adong do hamu na tarlambat marsasak angka inang? Ndang adong haroa ate. Antusi hamu dope hata Batak. Angka inanta on. Ndang huboto baen na senyum, baen na so iantusi angka inanta on, sai bereng-bereng ahu. Sempat ada seorang ama mandok oto ni on ninna, ingkon tolu hali oto iba baen ina-ina i. Ulakhon jo inna, oto ni on ningkon. Ho do na oto. Olo ho mangoli na oto, oto-oto, tor inna do tu iba. Maka sekali lagi, mari kita hilangkan kesombongan dari kita. Ai so adong hape. So adong tabuan tu portibi on jala ndang adong muse laho boanonta. Marsaimara do hita tubu tu portibi on, laos marsaimara do hita muse borhat manadingkon portibi on. Tidak ada rupanya. Tidak ada. Tingki umur 30, 40-an do hita boi songon on botini. Sangka na nunga mulai hulala nuaeng, dung mulai umur 50, iajak anakku ma au mar, aha do goarna, marlojong-lojong nantoari, ba nga hosa-hosa au. Alai anggo 15 taon na salpu iajak imana ra au, sian mulai sian Siruar tu Simangkuk, ndang na taraloli dope au marlojong. Tetapi rupanya ada waktunya. Maka tidak ada yang kita sombongkan dalam hidup ini. Orang yang menyombongkan diri, dia akan menyangkal asal-usulnya. Sai tor baenon ni on do anak ni raja di mana na jolo, nang pe anak ni hatoban. I do na terjadi tu si Mardan. Nung laho ibana, muli ibana tu boru ni Sultan Deli di daerah Tanjung Balean. Ai di dia do haroromu, ninna, raja do omungku na jolo alai nga mate, ninna. Ro ma inongmu muse, au do na tubuhon ho ito Mardan, ninna. Ndang au inongku songon ho, anak ni raja do au, ninna. Antong hutonggohon ma ho tu Debata, ninna. I ma asa hot ceritana Pulau Simardan di daerah Tanjung Bale. Setiap orang yang sombong bahkan tidak mengakui ibunya karena dia merasa dia direndahkan dengan mengakui masa lalunya. Alani i, sai tapatoru, sai tapatoru ma rohanta. I ma persiapanta di Advent on, alana Debata pe dipatutoru do dirina, ai gabe jol be ibana doshon dirinta. Di hamuna angka amanami dohot inanami na mamboan anakkonna laho tardidi. Boasa boanonmuna dakdanak i tardidi sonari? Na dipaksa-paksa ompungna do? Ai ito pe ito ro do bari Natal on ito. Bulan-bulan 12 ma baen tardidi na ninna do. Alani aha do? On ma hebat ni halak hita boli gareja burju, ndang olo mangalusi. Au di partungkoan do nga i torgok dohon ni angka amanta on. Unang antong asing-asing sungkun-sungkunmu pandita nami nga ninna on na i ate. Karena apa Bapak Ibu membawa anak kita dibaptis? Kenapa? Ndang diboto nasida alani aha. Na eme na masa igaga ursa do. Ba langa songon i hasomalan ni HKBP, ba binoan ma tardidi. I do angka amang dohot hamu inang? Seperti itu. Boi do alusanmuna, unang pola maila. Ya, mungkin ada yang sungkan menjawab. Tetapi kita membawa anak ini adalah sebagai satu kewajiban supaya mereka terdaftar menjadi warga kerajaan Allah di surga, tetapi juga menjadi teman satu persekutuan di gereja di dunia ini, supaya mereka menjadi milik Allah. Maka saya anjurkan kepada Bapak Ibu memahami baptisan itu, baca nanti Kejadian 17, yaitu perjanjian sunat yang dilakukan oleh Allah kepada Abram. Di sana dia kemudian dimulai diberikan namanya dari Abram menjadi Abraham. Berumur 8 hari, semua anak-anak yang di rumah orang Israel melalui Abraham harus disunat, dikerat kulit katannya. Apa korelasinya dengan baptisan? Nanti silakan dibaca di Kolose 2 ayat 11 sampai 12. Baptisan itu adalah sunat yang dilakukan oleh Kristus, bukan sunat yang dilakukan oleh manusia. Baptisan itu adalah penanggalan manusia yang lama, mengenakan manusia yang baru. Maka prinsip-prinsip di sana Allah yang mengambil inisiatif. Dan kemudian ketika dia disunat, dia dipisahkan menjadi bangsa pilihan. Engkau menjadi umatku, aku menjadi Allahmu. Dan ketika kita dibaptis, dikerat kulit katannya, dipotong dari dosa asali. Karena dosa Adam. Tetapi dibenarkan di Adam yang kedua, yaitu Kristus. Ingkon i do patorangonta. Boasa dibaptis waktu anak-anak? Disunat juga umur 8 hari. Maka kita jangan mau diombang-ambingkan oleh berupa-rupa ajaran dari gereja-gereja yang lain. Bapak Ibu harus punya modal. Ai Kristen au alani ho do? Ya, adalah kewajiban orang tua mengajarkan iman percaya yang didengarkan. Walau tentunya nanti ada pertemuan pribadi bagi dia. Dan ada keputusan pribadi dia untuk mengikut Kristus. Di gereja kita, di mana keputusan pribadi itu dinyatakan? Yaitu ketika dia nanti lepas sidi. Di sanalah dia menyatakan pernyataan iman sebagai serdadu Kristus yang sudah mandiri mengatakan, "Aku percaya pada Allah Bapa, kepada Anaknya Yesus Kristus, dan kepada Roh Kudus." Kenapa harus baptis percik? Bukankah di Alkitab dikatakan baptis selam? Supaya lebih alkitabiah, tidak ada yang sah kalau itu alasannya baptisan yang dilakukan di luar Yordania. Itu harus kita katakan. Karena Tuhan Yesus dibaptis bukan di kolam, bukan di pantai Ancol, bukan di danau, tetapi dibaptis di sungai Yordan. Kalau mau lebih alkitabiah, harus dibaptis di Jordan. Maka semua baptisan di luar Jordan tidak sah kalau itu dasar teologianya. Tetapi dasar teologianya adalah air di sana adalah simbol penyucian. Dan nanti setelah kita baptis, Roh Kudus akan dibaptiskan oleh Tuhan Yesus yang sudah menerima baptisan air tadi. Ingkon i do patorangonta tu angka anakhonta i. Panjang lagi referensinya. Dan saya berjanji nanti saya cobakan itu, saya tuliskan dalam satu tulisan kecil, nanti kita bagikan di sini. Dan saya berpikir nanti juga kita bagi secara, aduh, guardian, di media sosial, supaya kita jangan diombang-ambingkan, karena selama ini kita tidak dibekali dengan itu. Jadi margogo ma hamu. Inilah janji Bapak Ibu setelah berumah tangga, inilah nanti janji pertama. Janji kedua nanti membawa mereka ke perguruan orang Kristen. Ringgas ma hamu mamboan marsikola minggu. Pataruonmuna ma muse haduan i laho martumpol dohot mamasumasu. Baru pe selesai tanggung jawabmuna songon natoras. Kiranya Roh Kudus membimbing Bapak Ibu dan hal-hal yang mereka tanyakan nanti ketika mereka membaptis, "Kenapa saya dibaptis waktu kecil saya tidak mengerti?" Nanti boleh kita diskusikan. Kita tidak ada baptisan. Kenapa? Kristus mati hanya sekali. Sama seperti sunat, tidak ada sunat ulang. Walau agak sedikit bercanda ya. Boi do baenhononta asal mardosa jolma, molo na so Kristen da. Asal mardosa persyaratanna ingkon dibaptis ulang inna kan, sama dengan disunat ulang. Berdosa, sunat ulang. Berdosa lagi, sunat ulang. Berdosa lagi. Wah, berapa kali berdosa? Tiap hari berdosa. Berapa kali disunat? Terakhir, ndang adong be sunaton. Maka baptisan ulang itu tidak boleh bagi kita. Sebab baptisan tidak main-main. Baptisan sekali dan untuk selamanya. Amin. Margogo ma hamu angka amang. Selamat Advent bagi kita semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kita bersatu dalam doa. Terima kasih Bapa yang baik. Firman-Mu telah kami dengar, bahwa dalam situasi krisis yang mengancam kehidupan kami saat ini, Tuhan selalu datang menjanjikan pemulihan. Di tengah bangsa dan negara kami, ketika kami mengalami ketakutan pada periode-periode yang lalu, karena dari tengah-tengah pemimpin, di antara mereka ada yang seperti singa yang mengaum, di antara para hakim-hakim juga ada seperti serigala yang tidak menegakkan hukum dan keadilan. Tapi Tuhan menjanjikan bagi kami pemulihan bagi bangsa, pemulihan bagi gereja, pemulihan bagi kehidupan pribadi tiap orang percaya. Maka Tuhan yang pulihkan hidup kami dalam pergumulan pribadi, pergumulan keluarga, pergumulan gereja-Mu di tengah bangsa dan negara ini, dan bahkan juga pergumulan bangsa negara kami. Kami serahkan agar Tuhan yang membuat segala sesuatunya indah dan baik pada waktunya. Berkati tiap jemaat Tuhan, beri kelengkapan hidup, kebutuhan hidup jasmani dan rohani untuk kami pakai melanjutkan segala karya yang baik untuk memuji, memuliakan nama-Mu. Berkati pekerjaan dan usaha kami masing-masing, dan beri kami kesempatan menikmati hasil jerih lelah kami. Terima kasih Bapa, semua perayaan Natal yang akan kami lakukan, kiranya Tuhan hadir dan memberkatinya. Program-program yang telah ditetapkan bahkan untuk tahun 2022 nanti, Tuhan perlengkapi kami melakukan semuanya itu. Kami serahkan jemaat Tuhan yang sakit, ya Tuhan lawat, dan Tuhan pulihkan mereka agar kembali kepada kehidupan keseharian. Bapa yang kami kasihi, saudara kami Sintua Timbul Pardede, demikian juga Sintua S. Limbong dan Inang boru Silaen, dan banyak jemaat yang tidak dapat kami sebutkan satu per satu. Kiranya Tuhan datang melawat dan memulihkan mereka. Sintua J. Pasaribu, R. Panjaitan, Mei Siahaan, A. Simanjuntak, Nyonya Tambunan boru Sipahutar, Hulman Manullang, Nyonya Pasaribu boru Panjaitan, Larisma boru Siburian, Sintua S. Limbong, Nyonya H. Sinurat boru Simanjuntak, dan banyak jemaat lagi yang tidak dapat kami urai namanya. Sekali lagi Bapa, sekali lagi kami mohon, pulihkan mereka dengan kuasa Kristus. Terima kasih Tuhan, jemaat yang berulang tahun hari ini ajar menghitung hari kehidupannya, agar tiap napasnya dipersembahkan untuk kemuliaan Tuhan. Maka yang berulang tahun kelahiran satu minggu ini, dan juga ulang tahun pernikahan, ajar mereka bersyukur kepada-Mu. Bapa yang baik yang kami sembah dalam Yesus, demikianlah kehidupan kami satu minggu ke depan, Tuhan pimpin dan Tuhan berkati. Berkati juga para pemimpin negara kami, untuk memimpin semua aparatur negara yang dipimpin, agar menegakkan hukum dan keadilan, agar rakyat negeri boleh duduk diam dengan rukun, dan berkat tercurah atas bangsa kami. Orang tua yang bawa anaknya hari ini, Tuhan perlengkapi mereka dengan Roh Kudus, mengajar anak-anak mereka bertumbuh dalam Kristus. Ampuni dosa kami, Tuhan, agar kami layak menerima berkat-Mu. Inilah doa kami, kami naikkan dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita memberikan persembahan yang terbaik dari berkat yang telah kita terima sambil kita memuji Tuhan. Hanya kaum wanita, perempuan. Holan baoa, aek na mangihut. Ndang hona uhum ea di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, ndang hona uhum ea di ngolungkon. Tongtong di ngolungkon. Sude hita. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Ruas ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus. Sahat ma hita tu ulaonta na mangihut. i ma pandidionmu na badia tu dakdanak. Alani i tabuka ma endenta, Buku Ende 146, ayat 1 dohot ayat 2. Jongjong ma sude natoras di ingananna. Marende hita. O Jesus, naeng tardidi do posoposo on, sai ro ma mangaligi huhut manjalo on. Diboan natorasna na sinambe tuson, aeng-aeng pasahatonna tu ho dakdanak on. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na ro do hami tu jolom mamboan angka dakdanak on. Sai asi ma roham. Jalo ma nasida gabe anakhonmu. Pasupasu jala pargogoi ma nasida mangeahi hangoluan sogot. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong hamu angka dongan na mamboan dakdanak sididion on, tangihon hamu ma hata ni Tuhan Jesus. Laho ma hamu tu liat portibi on, ninna mandok angka siseanna. Podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutonahon i tu hamu. Jala ingot ma, sai na dongananku do hamu ganup ari rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Manang ise na porsea dohot nididi dapotan hangoluan, alai na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma angka na mamboan dakdanak tu Tuhan Jesus asa dijama, alai dipinsang angka siseanna i ma na mamboan i. Jadi dung diida Tuhan Jesus i, sogo ma rohana, didok ma: Loas hamu ma angka dakdanak i ro tu Ahu, unang orai hamu nasida. Ai di angka sisongon i do harajaon ni Debata. Na tutu do na hudok on tu hamu. Manang ise pe anggo so songon dakdanak ibana manjalo harajaon ni Debata, ndang bongot ibana tusi. Dung i dihaol ma angka dakdanak i, diampehon ma tanganna tu nasida, mamasumasu nasida. I do anggo sahatna. Antong nuaeng pe, hatindangkon hamu ma jolo haporseaonta i. Ahu porsea, sada, dua, tolu. Antong nuaeng pe alusi hamu ma hata na husungkunhon on. Na parjolo, dipangido hamu nuaeng didion angka dakdanak on tu bagasan ni na hinaporseaonmuna? Ulakhon hamu jo, gogo jo dokhon hamu. Dipangido hamu nuaeng didion angka dakdanak on tu bagasan ni na hinaporseaonmuna? Na paduahon, beha na olo do hamu mamodai anakhonmuna on, asa diboto jala diihuthon nasida hata ni Debata? Na patoluhon, na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Jesus Kristus? Antong tapasahat ma nasida tu Debata marhitehite pandidion na badia i. Ro ma tu jolo, hundul ma hamu na asing. Silakan duduk. Agak naik dikit ya. Ale Frans Ruben Pardomuan Tambunan. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Belum, belum. Lepasin tangannya. Diramoti Tuhan Debata ma ho, dihabotbongot tu harajaon na ro di salelenglelengna. Amen. Silakan. Somba ya, somba tangan. Ya. Naikkan. Up, up. Ale Cassandra Esteria Nainggolan, hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Lepas tangannya, lepas. Diramoti Tuhan Debata ma ho, dihabotbongot tu harajaon na ro di salelenglelengna. Amen. Oke, silakan. Dipegang kepalanya. Ale Aruna Griselda boru Sagala. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Lepas ini. Tunggu, sini. Diramoti Tuhan Debata ma ho, dihabotbongot tu harajaon na ro di salelenglelengna. Amen. Silakan. Mamanya yang gendong. Mamanya. Ya. Iya. Ale Malona Dominik Siombing. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ini, lepas ini. Lepas ini. Tunggu, tunggu. Lepas ini. Tangan abang lepas. Ya. Diramoti Tuhan Debata ma ho, dihabotbongot tu harajaon na ro di salelenglelengna. Amen. Silakan. Mana ini? Ya, kepala aja dipegang. Dari bawah, dari bawah. Ale Regen Saut Telling Pardede. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho, dihabotbongot tu harajaon na ro di salelenglelengna. Amen. Pegang dia, Bang. Ya. Ale Irene Nauli Telling Pardede. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho, dihabotbongot tu harajaon na ro di salelenglelengna. Amen. Naik. Ale Elbert Telling Pardede. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho, dihabotbongot tu harajaon na ro di salelenglelengna. Amen. Silakan. Agak geser saya kiri, ya. Dipegang dari bawah, Mang. Dua. Oke, ya. Ale Isaura Bernardin boru Simanjuntak. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Ini, pegangin. Lepas saja. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho, dihabotbongot tu harajaon na ro di salelenglelengna. Amen. Silakan. Ya, pegang dari bawah, Amang, ya. Oke. Ale Felicia Kesia Teofani boru Gultom. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ini, Amang, pegang. Ya. Belum, belum. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamonangan tu harajaonna ro di saleleng-lelengna. Amen. Ayo, silakan. Ya, agak ke sini dikit. Oke, ya. Up. Direbahin. Nggak bisa. Ah, gitu. Kepalanya dari bawah, ya. Ale Glory Elsadai Samosir. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Coba pegang. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamonangan tu harajaonna ro di saleleng-lelengna. Amen. Silakan. Sini ya. Ya, ya, oke. Mana namanya? Itunya. Ininya mana namanya? Nggak ada. Ada. Oke. Amang agak mundur aja. Sejajar dengan Inang. Oke, dari bawah, ya. Ale Makaila Fiodora Marpaung. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ini pegang. Ya. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamonangan tu harajaonna ro di saleleng-lelengna. Amen. Silakan. Ayo. Tidurin. Amang kepalanya dari bawah. Agak majuan dikit, majuan. Inang majuan. Ya, agak miring. Ya, op, op, ya. Boleh gini dia. Ya. Ale Eleora Paulina Lubis. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ini, Amang. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamonangan tu harajaonna ro di saleleng-lelengna. Amen. Ya, silakan. Silakan, ya. Dipajonok, pajonok. Oke, udah. Ale Sisean Leon Hutahaean. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ya. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamonangan tu harajaonna ro di saleleng-lelengna. Amen. Silakan. Sini ya. Agak geser ke kiri. Ya, dipegang dari bawah. Kepalanya. Ale Chloe Sanet Diramoti Panjaitan. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamonangan tu harajaonna ro di saleleng-lelengna. Amen. Silakan. Yap. Oke. Pegang dari bawah. Ale Henok Hesekia Hahmoni Hutabarat. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Coba pegang. Dekatin, Nak. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamonangan tu harajaonna ro di saleleng-lelengna. Amen. Wah, ayo. Agak geser sedikit. Ya, oke, ya. Jangan terlalu jauh, Inang. Ale Reinhard Hasiholan Matthew Silitonga. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ini coba dipegang, lepas saja tangannya. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaon na ro di saleleng ni lelengna. Amen. Iya, pegang palanya ya, dari bawah. Ale Giona Joivanka Marbun. Hudidi ma ho tu bagasan goar Debata Ama, tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Belum, Inang, belum. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaon na ro di saleleng ni lelengna. Amen. Silakan. Hah? Sianturi. Agak geser sedikit. Ya, pegang dari bawah, dari bawah, dari bawah. Tangannya. Ya, oke. Ale Abigail Sarasipa Stefani boru Sianturi. Hudidi ma ho tu bagasan goar Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaon na ro di saleleng ni lelengna. Amen. Silakan. Agak saya down ya. Geser dikit. Oke. Ale Clarissa Yura Wilona boru Simanjuntak. Hudidi ma ho tu bagasan goar Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Lepas, lepas. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaon na ro di saleleng ni lelengna. Amen. Silakan. Dah, ada. Agak ke sini dikit ya. Dia tidurin palanya nih. Oke. Iya, sama papanya. Pegang ini aja ya. Oke, ya. Ale Nathaniela Gayatri Sembiring. Hudidi ma ho tu bagasan goar Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ini coba pegang. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaon na ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ayo. Ini pegang palanya. Ditidurin, nah. Tidurin, ya. Dipegang pala dari bawah. Oke. Ale Regina Eliana boru Siagian. Hudidi ma ho tu bagasan goar Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ini. Coba, ini pegang. Belum, belum. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaon na ro di saleleng ni lelengna. Amen. Silakan. Geser dikit sini. Iya, palanya agak naik. Iya, dipegangnya. Oke. Ale Alicia Gabriela Octaviani Rumahorbo. Hudidi ma ho tu bagasan goar Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaon na ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tidurin dikit, boleh ditidurin. Ayo, pegang palanya. Oke. Inang gendongnya gini. Iya. Ale Raina Dumaris Putri Lumban Gaol, hudidi ma ho tu bagasan goar Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Belum. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaon na ro di saleleng ni lelengna. Amen. Silakan. Maju dikit. Ya, palanya dipegang dari bawah. Ale Kenneth Liam Hasiholan Panjaitan. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaon na ro di saleleng ni lelengna. Amen. Silakan. Majuan dikit. Maju dikit. Ya. Oke, ya. Ale Rifaka Natalia Tambunan. Hudidi ma ho tu bagasan goar Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaonna ro di saleleng-lelengna. Amen. Silakan. Nggak bisa lagi digendong? Enggak. Oke deh. Bisa kali ya. Bapaknya aja ya. Inang pegang lah sininya. Inang pegang. Ale Selin Aurora Natalia Sinaga. Hudidi ma ho tu bagasan goar Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamu tu harajaonna ro di saleleng-lelengna. Amen. Silakan. Ina parpudi. Oke. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Nunga hupasahat hami angka dakdanak on tu Ho, jala dijangkon Ho nasida gabe anakkonmu marhite-hite pandidion na badia i, asa masuk tu huria ni halak Kristen nasida di tano on, jala gabe panean di hangoluan na saleleng-lelengna. Asi ma roham dohot di angka natoras ni dakdanak on. Sai pargogoi jala ajari ma nasida manogu-nogu dakdanak on tu Ho, asa rap nasida taruli di angka arta ni harajaonmu. Amen. Tapaujung ma ulaonta, marende hita, Buku Ende 147 ayat 5, rap hita jongjong. Tapature ma peleanta. Dison ma hita sude. Karena hami oto-oto, Ho parmahan di huria. On pe ro ruasmu, ba pintor huhut badia. Dame ehon tu rohana, dohot haporseaonna. Tapasahat ma peleanta na tapapungu on tu Debata. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sinuanonmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasu-pasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite-hite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehononmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na dilehon ni Tondi do di pamatangku. Hosa dohot gogoki ro di saluhut artangku. Hupasahat i tu Ho. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do na, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Ruas ni Tuhanta na hinongkop ni Kristus, mulak ma hamu di bagasan dame, jala jalo hamu ma pasupasu ni Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Ruas ni Tuhanta na hinongkop ni Kristus, sude hami parhalado ni HKBP Depok 1, secara khusus na marhobas di parmingguonta pukul 10, pasahathon tu hamuna selamat ari Minggu, selamat mangula angka ulaon na denggan saminggu tu joloan on. Debata ma na mandongani dohot mamasumasu. Selamat Advent, Tuhanta mamasumasu. Horas, horas, horas.